Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai January tarik 16 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, January tarik 15. Maremmei Liangmei namv khou kakhuay makmei ntumei nunc ta nwmmei ban sinsinmei nunc rui baanc kei kanmei ta Nagamei phuam azuh rui pian makmei ndauh guang gei kan the. Kumna kakhuay naimei nunc ru khou kazi naimei action laalou khang demand sw kan the. Nagamei phuam nunc pang khou tei Liangmei Students' Union Nagaland rui press release January tarik 12 nungc tiipat kanmei khou, ntumei gaanv charuk khatni nganvmei gaanv nei ru khou ban sinsinmei nunc rui baanc kei kanmei tei mansei gaanv khat rui swlak nimei taanv de twna sa kan e. Zeliangrong Students' Union Delhi rui ni mi tuang taanv hei mpeyna simei taanv de twna sana, mi kumhmei taanv pat bammei nunc ta condemn sw kan e. Ban sinsinmei nunc tei Nagamei guay ta ngaklou khang kachak pat bammei nunc rap makna cho twna sa kan e. Naga National Worker nunc rui kakhuay kazi makmei nunc ru khou mi kumhmei taanv taanc bam puni twmei ninglou mak khe twna ZSUD rui mi tuang taanv ta condemn sw kan e. Mi kumhmei taanv hei ntaw daic thaumei zuk khou charuangc khou kabam mak ge twna sa kan e. Global Liangmei Phuam rui ni ban sinsinmei mansei chui mbu rui tingzin khwang 7 zaeng khou naptu bammei ganv khou guangna mi tuang simei taanv tei taanc pat kan tuang e twna sa kan e. Global Liangmei tuang statement khou tei Unrepresented Nations khatni Peoples Organisation kumhmei international channels azuh khou rui nchumhmei latzan swlou khang zaenghuay khang sw bam me twna sa kan e. Global Liangmei tuang statement theilayna ban sinsinmei nunc rui baanc keilou khou rui ganv khat thu Raj Media City, Imphal khou ravzauc bam e. Kumna baihmei nunc tei thu Senapati Hospital khou ravzauc bam e twna sa kan e. Mi tuang lam khou kazi naimei nunc rui nchumhna phu gut lana latzan swlou khang demand swna kakhuay naimei nunc ta lo theilayna dandi tiilou khang LSUN rui zaenghuay kan e. Mi da khou nchamna phuam nunc tei rui civil society organisation nunc khatni kandihmei guay rui mi kumhmei simei taanv ti hei nuh makmei khou akhatna swna ding ncham lana nchumhmei latzan swlou khang karam ncham kho twna karian kan e. Tamenglong, January tarik 15. Luan padeih tangmei Children's Festival, Children for Christ, No Child Left Out twmei theme khou Christian Education and Literature Department, RBCC rui langna asai January tarik 16 Mini Stadium, Tamenglong khou kahouh khang chamrang swlou bam the. Luan padeih Children Festival khou hei Manipur khatni Assam khou rui alau 10,000 mbu guang kazauh tangc pung e twna lwmgay bam e. Kamung khou hei Reverend Doctor Daisok Panmei, Senior Pastor, Myanmar Baptist Church, USA, khatni Fiona Goimei, Founder, Cats Ministry, Tamenglong rui speaker swlou puni. Alau nunc tuang khumngai khou hei leaders azuh rui katiuloumei khatni gaychamv phungc guang puni. Mbuna alau nunc tuang talent azuh lianmei ganv ni nai puni. Mi da khou asai kahouhmei tingzin khwang 6 khou ngaimung lan patmei service nai puni. Kumna service khou tei Reverend Doctor Rathaipou Riammei, General Secretary, RBCC rui chuangphey zay thaulou puni. Katiuloumei latsa hei Doctor L Angshim Dansoa, Deputy Commissioner, Tamenglong rui phungc guanglou puni. Children's Festival hei January tarik 19 nungc tingzin rui luailouna January tarik 20 nungc lauthuan rui departure swdat puni. Imphal, January tarik 15. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui January tarik 15 Wednesday khou Imphal to Guwahati to Imphal lauthuan, Imphal to Kolkata to Imphal tingzin, Imphal to Dimapur to Imphal flight service launch swlou kan the. Mi tuang flight services kathan nunc hei Manipur khou rui North East India state nunc le alam chuina alam nuh khang launch swlou kan tuang e. Launching mung khou tei CM N Biren Singh rui mi tuang flight guay hei Viability Gap Funding Scheme bang khou Alliance Air rui operate sw bam puni kumna mi hei state government rui fund swmei e. Sa bammei flight routes guay hei airfare gay nganv dangka 5,000 la puni twna sa kan e. N Biren Singh rui Manipur khou flight services gay mbu ku khang nuhlou bammei khang ta Minister Narendra Modi khatni Union Minister of Civil Aviation Ram Mohan Naidu Kinjarapu ta thuanckumei ndauh kan e. Mi da khou Manipur Democratic Alliance rui January tarik 13 nungc tei Governor Ajay Kumar Bhalla khou point panguh memorandum submit swna flight tickets man hei huang kailou khang zaenghuay kan tuang e. Memorandum khou tei flight tickets man hei National Highway khou tat kalu bammei gari nunc tuang bhara zuna khou huang kailou khang sa kan tuang e. Mi hei Manipur tuang latlu rui gari tat kalu nuh makmei naimei zaeng rui e. Mbuna Janata Dal United Manipur State Unit rui ni Governor khou Imphal le Guwahati kak tuang airfare hei artist, actors, traditional arts performers, technician, film industry khou taanc bammei nunc khatni Shumang Leela khou kazauhmei nunc khang huang kailou o twna zaenghuay kan tuang e. Tamenglong, January tarik 15. Cyber Crime Department, Manipur Police le Karnataka Police rui kariuna Manipur Chief Minister N Biren Singh ta social media khou kadungmei gaanv padeih ta Bengaluru khou rui nim kan the. Kaniw gaanv padeih tei Thiyam Dharmendra, Th Roman alias Naoba, Ningombam Dingku khatni Malemnganba Laithangbam alias Malem e twna sa kan e. Police rui nim kanmei gaanv padeih tei Facebook page Manipur News Group kum 2024 tuang admin khatni moderator se twna sa kan e. Thiyam Dharmendra Singh tei private company Bengaluru khou taanv taanc bammeipu e. Kakhou rui mobile phones kanei kazauhna nim kan e. Kamei RMZ NXT Building, Whitefield Road, Bengaluru, bhara khou bam tuang e. Kata January tarik 17 nganv judicial custody lou puni twna Tuesday nungc tei Judicial Magistrate Imphal West khou phungpat kan tuang e. Thiyam Dharmendra ta January tarik 9 nungc nimna police rui Imphal phungpat kan tuang e, tiki baihmei ganv thumh ta thu bail khou mpatlou dat kan the. Police rui kaniw ta phu kahouh kanmei tei Manipur News Group kum 2024 Facebook page khou CM N Biren ta kadunga hyloumei lat viral tat kanmei tang rui e. Mi tuang lat tei Punsi Minai Ki twmei zanc khou upload swlou kan tuang e. Facebook post khou tei CM khatni MLA nunc ta kadungna mansei nunc khou Manipur State Government ta athung khang katiu kan tuang e. Imphal, January tarik 15. Kangchup Singphai khou Manipur Rifle tuang camp ta Kuki militants rui drone bomb attack sw e twna sa kanmei lat bam ta Committee on Tribal Unity rui nuh ni makmei ndauh kan the. Police tuang cham theilayna January tarik 14 tingzin khwang 9:30 zaeng khou drone bomb mpat kei e twna sa kan tuang e. COTU tuang statement theilayna nzangc khou naimei cham kai nunc rui drone rui bomb attack sw e twna sa kanmei tei kabam kazi makmei lat bam de twna sa kan e. Kuki-Zo community rui advance drone sinswna bomb mpat kei e twna sa kanmei tei alatmei cham de. Nzangc khou taanv sw bammei cham kai nunc hei cham verify sw makna khatni community akhatna khang ningna taanv sw bammei nunc de twna sana, cham taanvmei nunc rui cham nam mak khou nchumhmei alatmei phu nthan ni tuang e twna sa kan e. Kuki-Zo community rui tingkum kanei daw hei political khatni social khou kungmei naina guang bam e, kumna mansei azuh rui kaniw kaisam galouna tat bam e, khatni mansei azuh rui kaniw khang kage naimei puat nganvna nphang chuiri makna lungc guang bam e twna sa kan e. Mi lungc khou nzangc khou bammei nunc rui Kuki-Zo community tuang zanc ta sw kasi khang nuhmei kam karamna bam e twna pian makmei ndauh kan e. Mi da khou Kuki-Zo community rui alatmei cham khatni kaniw ta nkhuaymei khou tikeylou khang sw bammei guay ta athungna bam puni twna sa kan e. Kumna cham taanvmei nunc rui ramh thayna state khou chuzaenghmei nai khang karamlou pu o twna zaenghuay kan e. New Delhi, January tarik 15. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui January tarik 15 Wednesday nung New Delhi, Rashtrapati Bhavan khou President Droupadi Murmu ta ariuna Manipur tuang latlu lam khou kaphian kariu kan the. Kumna Vice President Jagdeep Dhankhar ta ni Vice President Enclave khou ariuna pary ra kariu muay kan e. Kumna Tuesday nung tei Lieutenant General Ram Chander Tiwari, Eastern Command tuang General Officer Commanding-in-Chief ta Raj Bhavan, Imphal khou ariu kan tuang e. Mi khou tei Lieutenant General Abhijit S Pendharkar, GOC Spear Corps, Major General SS Kartikeya, GOC 57 Mountain Division, khatni Major General Ravroop Singh, IGAR South ni kazauh kan e. Meeting khou tei GOC in charge rui Governor khou Manipur tuang security situation lam khou pary raclou kan tuang e. Imphal, January tarik 15. Bharatiya Janata Party rui Manipur khou latlu kaganv tingsangna nai guang kanmei hei Congress rui de twna sa kanmei khou Manipur Pradesh Congress Committee rui nuh ni makmei ndauhna ntaw tuang century khou chanui swchui liangmei the twna sa kan e. MPCC rui mi tuang lam khou sa nthan patna BJP rui centre khatni state tuang intelligence, security forces khatni government machineries guay ta control sw bam tuang e. Kumna kaniw tuang party rui bu chui mbu latlu nai guang kanmei khou chuzaenghmei phungc guang ngam makna bam tuang e twna sa kan e. Congress Bhavan khou press conference tat kei kanmei khou MPCC Vice President Hareshwar Goswami rui BJP tabui kakhan bam lana cho twna than kan e. Manipur khou Congress rui ngamv sin lana BJP rui chuzaenghmei phungc guang khang karam bammei ta thingmei tuang naina cho twna sa kan e. BJP Minister Govindas Konthoujam rui Kangpokpi District khou ganv ngai kazauhna Congress ta khuay tii bammei tei Manipur tuang latlu ti hei siran kai khang karam bam tuang e twna sa kan e. MPCC theilayna Congress Legislature Party Leader O Ibobi Singh rui Chief Minister N Biren Singh ta zaymei lungc khou Manipur latlu hei chuzaenghmei phungc guanglou khang zaenghuay guang kan tuang e khatni joint meeting nganv tat kaina Manipur latlu lam khou kaphian khang propose sw kan tuang e tiki BJP rui nuhlou mak kan tuang e kumna ntaw Congress khang khamlou dat bam the twna sa kan e. Mi ta khou Union Home Minister Amit Shah le Manipur Chief Minister Singh tuang statement bai baimei lam khou lung gaymei ndauh kan e. Kumna commission inquiry report asei nganvna tiipat makna bammei ta ni tabui zaeng rui cho twna than kan e. Tamenglong tingnai luan, Chagabu tarik 16 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 17 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui thuanc kumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou kho. Khatni kingloumei kathuic rui like, subscribe khatni share swlou padiu khang zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku the.